ha re tsamaile wena he mothemotle ke khutlile hape o maranranga ke a bona o ra utlwile ha ke rapela hore bathong ho etsala jwang ngwaneso ka jeno re tswela pele ka taba ya rona ya bekeshwileng ha re ne re bua ka nonyana ye tshweu e ntle ye phelang ka hara lehlwa. Wow! Imahlome tsotso le 15 pele ho hora ya 10 motaung hona le mo ya nteng udima le nonyana e fatshe jwalo e sa utlwaneng le lerata e sa utlwaneng le modumo o matla ba re ha dinyane la yona le teng mamela mo mamedi mo tle eo ke mo ratang re metsotsong le 14 hona jwale o le ba horeng ya 10 o kae mo le nteng now mametse o le ka koloinga o le tlung ya hotele o le lapeng o le kamoreng ya hawa o mametse o le ka kitcheneng o ntse o itlhopha o mametse o le tselenga o ya kerekeng o mametse o le tselenga balo ere ke mabenkeleng ke tlo jwetsa hore na hanga se qeta ho etsa jolo ho etsahala eng ke kopa o tshwara mabenkele wa maine itukisa Ituka Malakabe, Yukisetsa, Woman to Woman, Kadi 11th October 2024, Lira, Zonke, Kelikumalo, Malay, Lamizi, DJ Zinke, Tena Social Dietala, Old Grays, General Ticket, ki 350, Golden Circle, ki 475. The ticket, the Fumaneha Compute ticket, they are cool. Yey mothemotle jwale ba re kana ko yeno ha iqeta ho dumedisa ka ba ibua le mokoko ona ka hlalosa mofokeng e motle e be isutha hanyane ba re kana ko yeo e sireleditse ngwana dinyana lena e be isutha ha isutha isuthela mokokona bathong bang mo di tlameang hore di dule teng di nkuiketse fefo a hore se ke ane se ifufile kwana ha hore ke ane se ifufile ke ana ilo tsheya le mekoko e meng ha ke ane se ifufile kwana ilo tsheya le toilet ai e hlompha ebile mothemotle a gore ke bapaleng ya dipina tse buang le pelo ya ka haholo mokokstata o lwandle jwale ke na gore ke la tentate moruti maine metsotso ke mmedi hantle fela ho leba ho renga ya 10 a ko nkatamele moramaine ke kopa hore re kene tabeng ena ka jeno mohlomong re tla iqeta mohlomong re ke ra iqeta ha o mangatse bang ke a tseba re pinena mothemotle ke pina ya hao le wena o irata jalo ka ke rata nonyana ena ba re ha isuthi le ka mora selemo kapa le motsepedi ha itlo behela to qhotsa ya sebakeng sane seo se tsebang mane mo ileng ya nna ya kopana teng le mokokoane ke nonyana ena le nnete ke nonyana ena le nnete ana le shano ana maka ikeke ya isa mokoko mo mokoko no sa tsebeng ya hona temane bara e lahlehelwe ke direction ya yona ba re ho hang ha itseba ile ya fofa ka direction yena ntshwarele ka tshwa hle ke kopa tshwarele e tsama hona temo e be e fihle mane robin seo sa yona hona mane ka hare hona mane ka hara lehlwa lena lahlehelwe ke tsela ya yona lahlehelwe hape
ke mokokona ba re ke mofuta o mongwana yana o tsebang gore na o batlaeng ba re le tsela yeo o di santsuweng a nena ka teng ba re tsuenyana e holele lerateng Moramaine sebaka ke sa mo Mofokeng e motle Kotsophuka Ntate Motaung ha Mofokeng wa ka re boetse hape re khutlile a re boetse re khutla wa bua monate jwa Mofokeng lenaneo ntse le lona le leholo la setšhaba phoka wo wa di beya magulong a matala bua Mofokeng bua phoka Ntate Motaung nonyana ena ina le dintho tse ngata tse re ka ithutang tsona tsa bophelo ntate wa ka ke nonyana e fapane le motho hallelujah empa dintho tseo e di etsang ai ke bua nnete malapa ka tia ntate wa ka wa nnete lerato le ka boela la okga mollo ha maine Ntate Motaung motho ka tseba o tsamaya le motho wa hao ai o etsang jwang o ka rata motho wa hao dihladi tse di fapana wa mo rata ha sehla se seng se kena ha se seng se tswa lerato la eketseha nonyana ena Ntate Motaung re ka ithuta ntho tse ngata ho yona tsela ya ho phela la yeo re tshwanetseng re atamele lerato le lenyalo ka yona hallelujah Ntate Motaung re tlo sheba ka jeno lena karolo tsena tse pedi tseo di amme phoka mme o na le dintho tseo di supile momamedi ha ke tsebe na o ka jeno dula fatshe hanyane amen re ke re lokise lerato dula fatshe hanyane re ke re lokise dikamano dula fatshe hanyane dula o ko tlo utlwa monate wa lerato utlwe mafura lerato Ntate Motaung ke bua nnete hore lerato le santshane le le teng le lengata maine le lengata empa le re lebetse dibathene tse re tshwanetseng re di lerato le na le dikonomponyana tjena ha o hata konopo e itseng e be e thagola ho itseng o pepete mona le mane Ntate Motaung ha o ka wa tseba o pepete mona le mane konopo tseo momamedi ya mollo ye mo na le tsona o be pepeta o re tata Ntate Motaung e re nako eo o hatang dikonopo ka yona hallelujah o tlo o lebelle ho kunkela le khabo e tlo nyoloha ho kunkele moo tsamaya Mofokeng eba wena o soyetsa ka mo lerato le laela tsamaya phoka ke tlwaetse bua mantswe yana hore Ntate Motaung ho fihlela kelello ya hao e ba lerato mokeke wa etsa seo lerato le re mo seeng e phete hape ke re ho fihlela kelello ya hao e ba lerato mokeke wa etsa seo lerato le re mo seeng e utlwaetse Ntate Motaung re se re le nonyaneng ena ye bitswang Wheel kakata ena e rileng ra supa hore e fumana la o kae Ntate Motaung hantle ke nonyana e tholahala mo ho batang empa pele ya yona ya tjhesa le ha o bata nonyana ena ha e lahlehelwe ke semelo sa yona maine Ntate Motaung nonyana ena re bitsa la go pass yona bukaetsa botelele ba yona ka ba di centimetera tse 35 maine o reng jwale Ntate Motaung boima ba yona etsa ho tloha ha ile sethole e ka ba digramo tse 550 ho ya ho 700 ntate wa ka empa ha ile mokoko e ka ba dikilo e ka ba digramo tse ka ba 600 ho ya ho 750 re bua ka digramo mona re bua ka digrama mona se kilogram hallelujah Motampupe ho ya yona mokoko o batla o ba moholo ya hle empa ntwe makatsang tore se tojana sefuba sa ona se batla se le sehojwana
ho feta ka mo mokoko o leng ka teng e ba re sefuba sa thole sena se seholo ka hey maine hey di bangatanyana momamedi hey wa nnete nna le ntate Motau ha re ditsebi tsa dinonyana hallelujah hallelujah hey man hey ditsebi di re sefuba se seholo mme thole sena ntate Motau nakong eo mokoko tshwanetseng wa tamele eke thojana sena ha se tsamaye se dulang kae le nngwe a se suti jwale ntate Motau tikolohong hobane ke tla tla ho mokoko tikolohong eo thole sena se phelang ho yo yeah maine haebe ke nako eo lekgwa le le boima e ba thojana sena masiba teng a dula le masweu twa a ta lekgweng ke nako eo mokoko a tshwanetseng a tame momamedi ke kopa o e utlwe tsamaya maine hle monna thole sena le mekgwa hallelujah thole sena le ditlwaelo tse nepahetseng hey hona le thole ho ntate Motau hona le nako eo thole sena se reng ke tshwanetse ke iphuthe ha ke iphuthele monna wa o reng jwale maine ele ntatabana ba hey sidula ntate Motau ha ona mo se yante si a iphutha sidula hey hobane mokoko so yentse ntwe ka re ntate Motau miedi ntse miedi mo ha ona se kena momamedi ke kopa we shebe tsamaya maine thole sena se dula moeding o yentsweng ke mokokona bothata ba rona ke o tlola miedi hallelujah bothata ba rona ke hore o tlanketsa hallelujah bothata ba rona ke hore o nthotse se ke na le dihaka awusuka bothata ba rona ke hore mphumane ke ya papa jalo ka wena empa ne ke utlwile Mosotho a re o nketsang hae a hemotse motse ho a hua wa morape ntate Motau nonyana ena e dula ka hara miedi yeseuweng ke mokokona bua maine ntate Motau mo tsebe dinanonyana tsena di na le hore di falle nna ka ithole di boele hape di kgutlele mona di le teng ka ithole mo ke yang teng ke mona ntate Motau mokoko ko ona o hlophisa moedi mamela mo mamedi ke a kgola o mametse moruti maine hantle me tla re metsotsong e 10 ka mora hora ya 10 re ye mabenkeleng o re ntate maine ha bua mokoko ke wona o hlophisang moedi mokoko ko ona o hlophisa moedi e re ke tholehe maine a tsamaya o hlophisa moedi mme hona le dintwa so mokoko ona o kena ho tsona moruti maine ema hantle bua hle monna hona le dintwa tseo se thole se sa di tsibi tseo mokoko di lwanne hore o ska ba letho le kenang moeding wa yo ke kopa ke phete ntate Motau yena e batla e dula hantle ke re mokoko ona hona le ding ya hle hona le maqiba mokoko so ka ba di phatlalatsa ntate Motau di shebile nako bua maine shebile nako mo ile ngona teng a go itshware re tsebe ho nka mabenkele mothe motle ke kopa o mamele taba ena re kene lapeng la hao lerato le teng le lengata lapeng le la hao empa hona le nthonyana e shotang borwa e tla boela e khutla ka di 9 le di 10 tsa Phato 2024 mane Star Rock Park Wits University bakeng sa SA Schools National Championship tse tla qala ka 9 hoseng matsatsing ao dihlopha tsa mantlha tsa banana le bashanyana tsa under 15 di tla emela dikolo tsa tsona diprovinseng ka ho fapana ka ho lwanela ho kena sehlopheng sa naha sa under 15 sa dikolo tloho le lelapa le ditulo ho tlo tshehetsa sehlopha sa under 15 sa province ya hao
ha o se Gauteng o ka boha dipapadi tsena ho SABC Sport, ho DTT Channel 4 le ho SABC Plus. Bakeng sa dintlha tse batsi etela safa.net. SABC Sport, for the love of the game. Moramaine re tlabela re ya mabenkele metsotsong ya 20 ka mora hora ya 10 kaka tapu. Tate Motaung ke re mokoko ona hona le dintwa Ya hle. se o di lwanne Bathong se thole ha se tsebe se thole ha se tsebe. gore mokoko ona o ile a kena dintweng Tse matla, tse matla gore se thole se phele. tse tshabehang, Tate Motaung se thole ha se tsebe ha se tsebe. empa mokoko ona ha o bona nako tse ding Yei, o bane nakong ya o lehlwa le leng teng hallelujah. wa fumana o ba sebedisa lentswe la hore e pata mmala kapo lentswe lena camouflage. Hallelujah. Mokoko ona o tlohella mmala o le jwang Maine, ore seo se bonang ke seo se fumanang. kakata. Ntate Motaung o tsebe hore diphoko di teng diphapa di teng Wo. ho na le diphokojwe kapo difox tsena tse nyane di teng di rata ho ja dithamekele. Hallelujah. Mokoko ore ha o tshwanetse o tle mona ke batla o bone nna pele. Maine. Mokoko ore lerato la nnete ke ha o ka watela bophelo ba hao bakeng sa moratuwa wa Yeah. sitwang ho tela maphelo a rona bakeng sa baratuwa ba rona. Empa mokoko ona hore lerato la nnete le bonahala ha o etsa eto ya hore ntho efe kapa efeng e batlang ho tla ho moratuwa wa ka. Ya hle. Ipote ho nna pele. Hallelujah. Amen. E seng hobane re shebile Tamigene ya mokoko. Hallelujah. Ke re ho wena Tamigene re o re o kene lapeng la ka o pota ho nna pele. Me ya ha ipuka ha e qale ka nna pele. Monna heso ke re tsoselletse Ya hle. lentswe la boinehelo ho wena. A ko ye ho yena mo shebe ka mahlong hona jwale. Hallelujah. Mo bolelle mmapalesa. Mo bolelle ro yena mama ka ba mo bitsa ka mabitso a hao moratuwa. Motho wa ka ke utlwile nna o la makulo. Ke utlwile. Mme ka utlwa ntwena e ka ke mollo fubeng sa ka. Ya man. Ha ke kgone ho jala ke re ko o bolelle. Yes. Ke tsoselletsehile mme lentswe la ka la boitlamo ho wena ke lena. Ya. Ke tla o tshireletsa. Yes. Mme ya ikeke ya fihla ho wena e tla qala ho nna. Dipula di tla qala ho nna pele. Hallelujah. Mme ya ile teng ke ya o tshepisa ke tla phamisa letata la tlou. Lentswe. Tsebe o tloha ka jeno. Ho tloha ka jeno. Ke nna mola wa pele. Hallelujah. Dira ha ditla. Dikampa tsa qala ho nna. Ha di tla kopana le nna. Di tla kopana le nna. Ya. Tate Motaung ntho e nhlolang ke hore mokoko nako eo se ya moedi. Ya hle. $555 ke o bone Richmond Sekoti ke o bone Ivodia Ngozo ke le bona ntse le kena kwano kharana ne o lena jwale ka jeno le rato tsuwa ka tlung ka mo le rato le ke le tsuwe le rata le fe ho thwi nonyanena ha e batle le rata e etse le rata. Ntate Motaung ke tloya ho yona
hoba mokoko le ona ha o bina Hi, Maine. ho na le tsela yo o binang ka yona. Oh yes, so yes. 510. Au khathale. Rating hona jwale mo mamedi 555. Tswela pele mora mai. A keke a jala. A keke a kotula. Ge? Ke emela nako e nepahetseng. Yes. Oh yes. A keke a jala. Ya tadima maru a keke a kotula. Ihlalose. Onna enwa ke bua le rona jwale go hla modimo a neng a re bopa o itse yena ke monna. Yes. Ya hle. Le bophelo ba molekane wa hao Ah. se ke wa nyatsa menyetla e menyane. Ha. Haeba o ka kgona ho tshwara menyetla e menyane o tsebe lehodimo le tla bula menyetla e meholo Kakata. bakeng sa molekane wa hao, bakeng sa moratuwa wa hao, bakeng sa bana ba hao. Etsa eng kapa eng. Oh yes. O ska utlwa motho a re emelane wena haeba letsatsi le tjhabile. Etsa ho ntate Motaung ya ka e setsolehile ha ke fihla boemong bona. Ya Maine. Mokoko ona ntate Motaung Ha una taba hore le ya kgethia kapa le kgethi. ntate Motaung o tswela pele o fata bophelo. Ha ina taba hore le watle le ya lwana kapa ha le lwane. Ntate Motaung mokoko ona o tshwara dintho tse nyane o matha ka tsona. Kore ha una taba le hore maqhubu a phame ha kakang. Empa mokoko ona ona o sebetsa ka natla haholo hore haeba modimo santsane a mphile sebaka. Ha ke sebetse. Ha ke sebetse. Ha sa mphile sebaka. Ntate Motaung hopola bekeng e fedileng re badile moekelesiya 99. Empa hona jwale re bala moekelesiya 910. Ha Maine. Re temane nya leshome ntate Motaung o phela yona 554. Ntate. Chapter 9 verse 10 eba se bua mantswene tsohle tse fihlelwang ke letsoho la hao Hore di ka sebetswa o di etse ka matla a hao. O di etse. O di etse ka matla a hao. Tojana sena sona tsentse se thotse. Tojana sena ntate Motaung nakong yane yo mokoko Ai. Yes. o se fumana sentse se thotse. Ka sefuba se seholo. Ho na ntho tsene ke tlo di bua ke tshaba bane ke motshehare. Ka sefuba. Ntate Motaung mokoko ona ha o fihla. O na le tsela wo yeo o tlo tla o kama ka yona. Maine. Empaneng ho na le pina yo mokoko ona le ona e tlang ka yona. O tla ka pina. Pina ena ha se pina yeo di Tshwara Maine, tshwara. Tsa leshome ka Spar reka sesebediswa sefe kapa sefe se nkang karolo mme o swipe karete ya hao ya di-rewards hore o be le monyetla wa ho hapa. Tlhodisano e fela ka la 6 October. Fumana 5 kg Spar AQF mixed chicken portions ka 179.99 fela kapa 800 gram Nescafe Recoffee value refill ka 99.99 fela. Ditheko tsena di qala ka la 23 July ho fihlela la 6 August. Ho na le dipehelo nazo di ka ho re rekang ha Spar.
o na le mathata ka mafu a mang a mmele kapa Maine. mathata a tlisitsweng ke COVID-19 ka masole a mmele a fokolang ke ne ke se ke nyahama ho fihlela ke utlwela ka antioxidant e leng di-capsule tsa Poseidon. Poseidon e fetotse bophelo ba ka kaofela re shebane le dintho tse ngata ha jwale e re di-capsule tsa Poseidon di o thuse ha Yo. e sa re Poseidon ha se Poseidon e fumaneha dikhemising tsohle. Yo. O na le mathata ka mafu a mang a mmele kapa mathata a tlisitsweng ke COVID-19 ka masole a mmele a fokolang ke ne ke se ke nyahama ho fihlela ke utlwela ka antioxidant e leng di-capsule tsa Poseidon. Poseidon e fetotse bophelo ba ka kaofela re shebane le dintho tse ngata ha jwale e re di-capsule tsa Poseidon di o thuse ha e sa re Poseidon ha se Poseidon e fumaneha dikhemising tsohle. October ena Shell V-Power le Empower di a kopana ho phamisa tshebetso ho isa sefutulong se Oh. setjha ka kotloloho ho BMW M-First Ngwaneso. Grand Prix Circuit. Ya Shell o reka Richie. 750 rand kapa ho feta. Ke a bona man le wena Oshi le wena Shia Taban DJ ola. Oh. Ho tse 50 tsa ho ya BMW M-First. O ke mo hlodisana ho Grand Prize Draw ho ikgapela BMW 330i Mzansi. Boitumelo Richmond ke le shebile semi Marupinga. Melemo ya nnete le tshebetso di ka tsona di fapana. Ha. Ya ho shell.co.za ho fumana lesedi le batsi. Na le melawana le dipehelo. Motho e motle metsotso e 20 le metso e mmedi ka morao horwa ya 10. Ke a tseba o teng lapeng moa. Ke a tseba o mametse hona jwale ka koloing ya hao. Ha re ke re tsose lerato lena. Lerato a le keletswe ke nako e telele. Mme alla ke nako e telele o lla o ra o fumane lerato lapeng la hao. Nonyana yena ha ke itsose lerato lapeng lena la hao. Mokoko ona ha o ko tsose lerato lapeng la hao. Tswela pele. Eke. Omnate. Hallelujah. Bua hle. Taka. Ha. le mollo kapa motlakase o kekeng wa kgona ho toloka Motlakase. tate Motau di qala pele ka ho tlwaelana ka pina Bua maine. lerato lena ha le tlo tswa lapeng lena Yes. re qala pele ka ho tlwaelana ka puisano Puisano. Kopana ka mantswe. Oh yes. Ha. ka o ka bua le yena ka mosa wa bua le yena ka lerato pelo ya mmeno e tlo qhibidiwa o utlwe le yena a kgutlisa tlwaela ka mantswe e ha e ka le phaposing ya tate Motau e qala pele ka mantswe re rata le sekgowa re re communication e qala pele dipolelong tate Motau mokoko o na ntse o atamela O atamela. ke shebile ngata tshwanetse re botse lentswe re botse molomo wa Jehova A maine tsa mahla monna. Hai. re kapella 940 Kakata. Hallelujah. Oh yes sir. Whoa, whoa. Yes. meelo tate Motau e kaka ke lewatle ka tlong wa rona tate Motau ke re tate hatla Hey. tate Motau sheba leqephe la 941 941 ho ba efese. Ba efese 4. Ahle.
temana ya bobedi ka boikokobetso bohle le ka mosa le ka sebete le ntse le mamelana ka lerato. Hai Maine, re a tenelana. bua. Wa phutehong ya Efeso mamela nthwana le ke le etseng ka boikoko. Maine, ha o batho wa tseba, mokoko o mmakile kapo o tshwaile wa tseba. mo se thole se leng teng. Hallelujah. Wa bona mokoko ha o lahle. Ha o lahle Mokoko o na le mafelo a kgwedi ha o lahle. Ntate Motaung tlo ho nna ke re mokoko ona ha o lahle. le mafelong a kgwedi Le mafelo a kgwedi. le mafelong a beke, Ntate Motaung ha o lahle mokoko. a se mokoko o lahlehang. Ke mokoko o tsebang mo o tshwaileng teng. Ka kata Maine, Ntate Motaung nana na le hlotse pelo ya ka. tsamaya ke tla patala. Ore mokoko ha o lahle. Hai, Ke na ka la Afrika Borwa. O na le mokoko o lahlehileng. O na le mokoko o sa robalang serobeng sao. Maine, Ntate Motaung o na le mokoko o se thole se buang ka pelo. hona jwale Se thole sa modimo se nwa dipidisi ha sa tseba. O etse o buile empa pina ha e utlwahale. Ntate Motaung nonyana ena ya yes empa ke kopa ho bolella hore thojana sena oh yes se kgotsofalla ho kangwa ke mokoko le mo ya moruti. Maine, La ho kangwa ke mokoko le mo. Maine, Se thole sena sa wilo tamige ha se tsamang sentse se papata thole ai sena se tsamang sentse se karabua thole se ha se tsamang sentse se praise ka kwa ke mekoko thole se. hey Jana ho na le motseng wa mo thole sena se hlotse. no yo Mokoko o na le ha o ile Ntate Motaung o ile sena. Thole sena sentse se kala moruti Maine a bua hle monna bothata na bona bono. Ntate Motaung le ntsona modimo le tsela le bukeng ya ba Efeso. ke hoyo Motaung ke kopa o fetele ka nkgane fela ka o 942 942 temaneng ya 25. ke kae moruti Maine, kgaolo ya bohlano e ya moruti e re ke 25. Lona banna ratang basadi ba lona jwalo ka Kriste le yena a ratile kereke mme a iteletse lefu ka baka la yona. Ke o 22 ka lahlela 22 ke a teng. Lona basadi le kokobetse ka tlasa banna ba lona jwalo ka ha le ikokobetsa ho morena. Lona basadi ha e fihla ho banna e re ratang, ho basadi e re le ikokobetse. Ho monna e re morate tshotsoge nonyana yana mokokona. ei Ntate Motaung ha o ka bona na o ya tsa mokoko ei ha o bona
mohlomong o bona sepoko kapa o bona phapwe mokoko ona wa wilo tami ke no wa rata ntate ka lebitso la Morena Jeff ebo maine mna go fedile o ka rapela moruti Amen. Amen. Re le bo ntate moruti maine. Jo, ai maine bibele mona o tla re fa ditimana ntate mo mamedi tlo batla ditimana ke tla kopa o mphe ditimana ke di fe mo mamedi semohe mothemotle jwale ke a tshebeletsong ya o seng hona monna ha lahlehi ya mo mamedi motle ke a leboa ha kena keni le ditaba tseo iseng tsa hae a tsamaya kena mona a kena le mo a sa tlamang o kena teng a iphumane a le tsietsing nonyane ena e a tseba hore na yona e ya ka